Kosonlo ho sarbura, non adihu a-Christmas ke ingsamripo ma ho. Hush. Girja ahem pen adon ti kachirung, sang neli pen voi don ta pidun un-elo ma ho itum ke. Oh, laso David aphan korte kangnai lang ho. Non lom chetongte loilo. Oi ko David. Pichoi si inutvet totlun mati ko. Ine jo, arni kethe nangkelelo si, kosonlo ma pu kamatha. Kachirung dunji aphan avedet pu ajat dilo bo. Lason ke kali si, bi jon ma longhong jon ma pidunji si neke kamatha, nangkenat pen lo ko. Eh, jo MAC along kedam ti ko. Nephan 10,000 nai pine dolang si. Tangka chehang dap. Auto bhara ne aveve amonit si MAC aphan tangka param pu ke chokdet lang ko. Ante nangke pocket ardikpik bo ko. Kolo ko, vo jon anan mati ko. Nangke longhong jon si pi pute mati ko ante. Ne mo pi aling pipo ti ko. Nang hala vo jon apharman le nangtekang non he. Mati avedet ma. Avedet bo. Do ke do, seta nangpipelo ko lake. O chenam ta nehem dam chingkhan lo ko. To, to. Ani chopor lo ke yo. Mo hem an buphe te nehem vangjunon. Ong han lo ko nehem ke. Bi-ok lo ko. Jonglu lo ko. Ya lo ko. Nangmethang la chun lo ko lake. Amo vangve ajon ke nangremdunlelo sala. Pirthe amonit heno ong, dukuri heno ong. Pi apot lilo nangke? Jo hala tovar along David aphan chetonglok amat lam kachedan tap. Nangtum ta hedi, kaita lameng pen methan. Alang methang si nangchuriver ke ante. Nang ethe hula ethe pu-ansi lam patbom tangdet le. Pine bak ke chepabichat nangpo. Hu, chokdet lang. Hala an le van ho, an chirong. O pastor ke hai, dampo pulo ma. O, David bo jo. Mesen lang bo David. Memelo ti pastor, lasi nanglilong kevanglo. Pi alam lo ho, to nangthan ik tha. Non arni kethe along kachirungdunji aphan ta avedetlo ti pastor. Pulo ma, lasi nanglilong kevanglo. E, lama, nanglipharman ke John nangpidun-etlo. Di treasurer. O, kalanglo, nangpi-etlo. John? Kalanglo ti, nangjirpo John he. Laso mo ve John ma. Oi ti, lalo ti. Kosonsi labangso a-John le nangpipidetlo laho. O sarpi, Christmas aphan kachirung, David apharman atangka pipidundet ma nening arong re nang nak ti. Nangthanlo ke ante, chedi aseroi nangji, cherap seroi nangji. Anoti, itum angbong ning karong ning kachingsam ta dopo pulo ke. Kalanglo, kalangveklo. Nesi kechokchelo le laho. Kaita John aphan koreret ke. Amo vangve kali abang ke. Ne kesung ahut nangrapdunthudet ke jo. Dia chohang dam, phit nangpo bon. O pai, ne Christmas choi kimi longlelo ma? Nang birthday ahut ke nangphansi choi akimi lapen gift tang nangpipo mati di. Lasi Christmas ke Jisu birthday apot choi kimi pen gift ta Jisu aphansi pinangpo de. Jisu aphan koson a-gift pipo pai? Keduk kesung atum aphan kerap pidunlote Jisu longlepo depo. Ajo jirlo apor vanglo anong ju. Nelitum Ruru Rara Entertainment ahin pen kadokave aphan ta Christmas akardom nangpajir iklo. Merry Christmas. Merry Christmas!